Adolah tujuah tando-tando urang babudi bamartabat, yaitu nan partamo, kalau mangecek bahikmah. Bapikia apo nan patuik dikatokan, tapi pantang mangatokan apo nan tapikia. Kecek lamak indak manggisia, kato boneh mamaliaro. Kok bana indak tabandiang, kok kareh indak tasolang, jadi panawa dek urang banyak. Itu nan partamo. Nan kaduo, kalau manolong indak riya. Suko baragiah basidakah, panyantun ka urang indak, paibo bakeh si bansaik. Tapi mambari karano Allah, bukan maharok pambalasan atau pujian, dapek sanjuang konon mambangkik jo mahamun. Nan katigo, kalau bakato indak sombong. Kok roda sadang di ateh, kok tampuak sadang bagatah, sombong takabua bajauah kami. Sabab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda di sumbunyo, alam baputa jo iradat. Kini basah, isuak kok kariang, nan di ateh musti ka bawah, di sinan rimah bapiliah. Nan kaampek, kalau babantah tak pandandam. Kok tumbuah basilang kato, salisiah paham dalam rapek, batuka pandang samo gadang, inyo bamuko manih juo. Rundiang babateh bainggoan, dapek di rimbo ilang di samak, nan batin pantang ka maranggang. Nan kalimo, kok susah indak tagamang. Nyampang cobaan nan manimpo, awak bansaik panyakik ampia dunsanak, jadi urang lain nan sayang lah jajok pulo, inyo baiman taguah juo. Pantangnyo maupek-upek, manyasa manyada untuang. Atau iduik manyisiah-nyisiah, randah diri jo samo gadang, raso minder kato urang kini. Nan kaanam, kalau disapo indak panyingguang. Nah, kok ado nan tuo banasehat, datang karitik dari kawan, tibo bandiangan kiri kanan, jo suko hati ditarimo. Bukan marabo mamburengeh, emosi nak manang surang, urang sayang disangko jajok, bukan. Kok talangkah inyo suruik, kok tadorong inyo kumbali, rila jo maaf dipuhunkan. Nan katujuah, kok bagaua indak pambingik. Mancaliak kawan jatuah hasok, rasaki nan sadang tagak tali, haram kok inyo raso bingik. Syukur taloncek di muluiknyo, mambayang suko di paroman, gilo mamuji jo manyanjuang, barbagi rasa carayo. Itulah, Mak, sabagian tando-tando laku karenah manunjuakkan bayangan budi dari dalam.